Кӑҫал 7 уйӑхра Раҫҫейре кайӑк-кӗшӗк грипне 10, чӗр чунсен урнӑ чирне 641, сыснасен Африка мурне 115 хутчен тупса палӑртнӑ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службин ертӳҫи Константин Викторов Чӑваш Енри лару-тӑрупа правительство ларӑвӗнче паллаштарчӗ. Республикӑри патшалӑх ветеринари службинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, юлашки 7 уйӑхра уртаракан вируса 6 вырӑнта тупса палӑртнӑ. Тата пӗр вырӑнта сыснасен Африка чумине асӑрханӑ. Африка чуми хӑрушӑ. Унпа сысна чирлес пулсан пӗтӗм сысна вилет. Ҫавӑнпа та вӑл чирпе чирленӗ хыҫҫӑн вара тата 2 ҫул хушши сысна тытма юрамасть. Паянхи кун тӗлне тискер чӗрчунсен урнӑ чирӗсене асӑрханӑ Етӗрнепе Муркаш районӗсенче сиплев ӗҫӗсем пыраҫҫӗ. Унсӑр пуҫне Пӑрачкав районӗнче мӑйракаллӑ шултра выльӑхӑн лейкоз чирӗпе кӗрешеҫҫӗ. Кайӑк-кӗшӗк грипӗпе хальлӗхе пирӗн тӑрӑхра та юнашар вырнаҫнӑ регионсенче те лару-тӑру лӑпкӑ. Анчах та кӗркунне кайӑксем ӑшӑ тӑрӑхӗсене вӗҫсе кайнӑ тапхӑрта ку хӑрушлӑх ҫивӗчленет. Ҫавӑнпа та уйрӑмах асӑрхануллӑ пулмалла. Специалистсем кайӑк грипне асӑрхаттарас тӗллевпе тата сыснасен Африка чуми ан сарӑлтӑр тесе ҫине-ҫинех тӗрӗслев тата профилактика ӗҫӗсем ирттереҫҫӗ. Ветеринари службисене хир сыснисен йышӗ пысӑк пулни пӑшӑрхантарать. 1000 гектар лаптӑк пуҫне вӑтамран 0,5 та 69 хир сысни шутланать. Раҫҫейре ҫак кӑтарту 2 хут пӗчӗкрех. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Павел Ритков.